Hello สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็วันนี้นะครับทีม BLS Global Investing นะครับก็invite นะครับทางเชิญทางแขกรับเชิญพิเศษนะครับจากทาง VietFund Management นะครับซึ่งก็เป็นกองทุนนะครับหรือว่าบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเวียดนามนะครับมาพูดคุยกันนะครับมาอัปเดตในแง่ของภาพของเศรษฐกิจเวียดนามว่าข่าวว่าเวียดนามตอนนี้เองเนี่ยเขาไม่มีคนติดเชื้อละเรื่องของโรคโควิด -19 เนี่ยนะครับแล้วก็ภาคของตลาดหุ้นเวียดนามเองที่ในช่วงต้นปีก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงแต่ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยก็ขึ้นมาเกือบ 20% ก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับในภาคของตลาดหุ้นเวียดนามเองแล้วก็วันนี้เราเชิญเอ็กซ์เพิร์ทมาเลยใช่ไหมครับคุณพีนะครับวันนี้แนะนำตัวก่อนดีกว่านะครับผมก็รัสลันนะครับจากทางทีม BLS Global Investing นะครับแล้วก็มีทางคุณพีนะครับก็เป็นอยู่ในทีม BLS Global Investing เหมือนกันนะครับแล้วก็ Hi Mr. Tan Mr. Tan is the offshore fundraising director of VFM นะครับเป็น fundraising director ของ VFM นะครับแล้วก็ Hi Miss Chang Miss Chang is the offshore fundraising associate from VFM คุณชางนี่นะครับก็เป็นfundraising associate นะครับจากทาง VFM นะครับทั้งสองท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ทางตลาดหุ้นเวียดนามเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้เราฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณพี่ครับได้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะครับว่า agenda วันนี้มีอะไรบ้างนะครับก็เราก็จะมาเริ่มกันที่COVID-19 เวียดนามอัปเดตนะก็จะเป็นการอัปเดตนะครับสถานการณ์ว่าในตอนนี้เนี่ยไอตัวไวรัสในเวียดนามเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเราก็จะไล่ลงมาเลยนะครับเป็นวิเคราะห์ตั้งแต่ท็อปดาวลงมานะครับเริ่มตั้งแต่เศรษฐกิจมหาภาคนะครับของเวียดนามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็เจาะลงมาว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยโอเคในช่วงที่ผ่านมา performance เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเราก็ค่อยเจาะลงมาอีกนะครับเป็นรายอุตสาหกรรมนะครับ industry หรือ sector เนี่ยก็จะเป็นเราจะดูในที่ VN30 นะครับก็เป็นดัชนีหุ้นขนาดใหญ่30ตัวแรกของเวียดนามนะครับว่าสภาพอุตสาหกรรมณตอนนี้เนี่ยเอาลุกมันเป็นยังไงนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมีก่อนสุดท้ายนะฮะเราก็จะมีการเจาะลงไปที่หุ้นเด่นหรือว่าบริษัทรายตัวนะครับว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจตัวไหนที่ควรระวังไว้นะครับในช่วงนี้นะครับสุดท้ายเราก็จะมีนะครับสอนวิธีการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามง่ายๆนะครับเดี๋ยวนักลงทุนห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเซกชันสุดท้ายนะครับพี่เอิร์ธครับได้เลยครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงเจาะเรื่องของทางเวียดนามนะครับเราอยากจะมาดูสรุปภาพรวมทั่วโลกหน่อยดีไหมครับคุณพีได้ครับอันนี้ก็เป็นภาพอันนี้อยากให้ทุกท่านเห็นก่อนนะว่าจริงๆเราเอาตารางนี้มาให้ดูเพื่ออยากทุกท่านเห็นภาพชัดขึ้นเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยครับแยกเป็นรายประเทศเนี่ยปรับตัวลดลงจากจุดสูงสุดเท่าไหร่นะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างตลาดหุ้นสหรัฐนะครับจากต้นปีเนี่ยโทษฮะจากจุดสูงสุดของปีนี้เนี่ยไปถึงจุดต่ำสุดเนี่ยนะครับปรับตัวลง 34% นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าฟื้นมาแล้วเนี่ย 28% ก็คือฟื้นมาแรงมากนะครับทำให้ผลตอบแทนจากต้นปีเนี่ยก็ติดลบอยู่ 11% นะครับแต่ถ้าไปดูอย่างตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับจากต้นปีเนี่ยลบจากจุดสูงสุดเนี่ยของต้นปีเนี่ยนะครับแล้วก็ลบลงมาที่ต่ำสุดเนี่ยนะครับติดลบไป 25% นะครับในขณะที่ฟื้นมาจากจุดต่ำสุดเนี่ย 11% นะครับมาดูเวียดนามบ้างนะครับเวียดนามเนี่ยจากจุดสูงสุดของปีนี้ลงมาประมาณสัก 34% แต่ว่าฟื้นมาแล้วเนี่ย 27% ซึ่งถ้าดูในแง่ของ variation เนี่ย forward PE ของตลาดหุ้นเวียดนามตอนนี้อยู่ประมาณสัก13เท่าซึ่งก็ผมถ้าเทียบกับในแง่ของทางภูมิภาคเองอย่างถ้าดูในตารางนี้นะครับก็จะเห็นว่าก็ถือว่าค่อนข้างที่จะถูกกว่าภูมิภาคเลยนะครับในขณะที่จริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจเขาเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตยังดีต่อเนื่องนะเดี๋ยวทางเวียดฟันคงเล่าให้ฟังนะครับว่าอย่างทางนายกของทางเวียดนามเองเนี่ยก็ออกมายืนยันนะครับว่าจะตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้อยากจะทำเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยให้โตให้ได้ 5% นะครับเขาก็มีเป้าที่ aggressive มากซึ่งผมว่าน่าจะเป็นไม่กี่ประเทศนะในโลกที่ในช่วงที่เป็นวิกฤตขนาดนี้แล้วยังโตได้ขนาดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมกว้างๆนะครับหลังจากนี้เองเนี่ยก็เซสชั่นเราก็จะใช้วิธีเนื่องจากทางเวทฟันมาพูดนะครับเราจะให้วิธีทางเวทฟันเนี่ยแบบพรีเซนต์เป็นภาษาอังกฤษนะครับโดยในแต่ละเซสชันเองเนี่ยนะครับก็จะให้ทางคุณพีเนี่ยสรุปเป็นภาษาไทยโดยในจริงๆในสไลด์ก็จะมีภาษาไทยด้วยครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถรับชมได้ง่ายนะครับแล้วก็นำไปข้อมูลไปใช้ประเมินเพื่อวิเคราะห์ในการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคครับครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเป็นภาษาอังกฤษเลยดีกว่านะครับ so okay
Mr. Tran and Mr. Chang, are you ready? Yeah, we're ready. Yeah. Okay. So let's start with the first topic today, the COVID-19 situation in Vietnam. So you guys, please update the COVID-19 situation in Vietnam. Okay, sure. Thank you, Mr. Rosran, and thank you, Peter Nat, for the session. So we are very happy to be here today, and we hope the information provided today will give you quite some good insight into what's happening in Vietnam and how the capital markets will be looking like for at least in the next few months. And for the first topic, we'll be talking about COVID-19 and how the pandemic has affected Vietnam. So I'm not sure if you guys have following the news, but Vietnam has been one of the most effective country in containing the COVID-19 outbreak. So if you look into the screen right now, we have like kind of a timeline of the COVID-19 development in Vietnam so far since the 13th of January this year. So the pandemic has hit Vietnam twice. The first round was about early February, late January, when we recorded 16 cases of COVID-19 patients. And out of these 16 patients, all have recovered successfully. After that, then we went through a period of about 20 days without any new cases. But then on the 6th of March, then we observed the 17th case of the COVID-19, and that marked the second wave. So this second wave now registered about 246 positive cases with the coronavirus. But very fortunately, a very big portion of those patients have recovered from the COVID-19 outbreak, and we are very proud to say that there has been no deaths because of the COVID-19 outbreak so far. Some people say that this is unbelievable. So very interestingly, just last week, Reuters, they were like really questioning the Vietnamese authority whether this the stats are like real. So what they did is that they kind of interviewed 13 funeral homes in Hanoi, the capital of Vietnam. And the results was very amazing. So all of them told Reuters that the number of funerals held in their funeral homes are about the same. So there is no increase in funerals. And what's interesting is that, in fact, one funeral home just told the Reuters that the number of deaths that they recorded actually decreased because there are less deaths due to traffic accidents in Vietnam. And for your information, traffic accident is the #1 killer in Vietnam. And thanks to the nationwide social distancing, then we have less people on the road. And fortunately, there were less cases of COVID-19 in the country. So very surprisingly, the COVID-19 actually brought down the number of deaths in Vietnam. So that's why we see you guys come to work at the office today, right? Yes, of course. So now we're back to the office, and if you see on my shirt, there's a sticker here. So when we go inside our office building, then the security guard will take our temperature. It's like a gun. They put a gun to our head, and it says we are okay. They'll give us a sticker. So every time we come in, they'll check for this. So we feel very safe here. Oh, that's really nice. Yeah. And on the second slide here, you will see this is a summary of the COVID-19's hits in Vietnam. So very obviously, the two most places that have the most cases are Hanoi, the capital city, and Ho Chi Minh City, where we're based now. So as of the 4th of May, then we have recorded 271 cases, out of which 230 cases have fully recovered. At this moment, we are 27 days into no new patients in the community. So all passengers coming into Vietnam now will be put into quarantine. So basically speaking, in Vietnam now, in the community, we are fairly safe. And the social distancing measures was implemented by the government on the 1st of April. And if you can look into the chart on your right-hand side, the upper chart, you see that the COVID-19, the curve kind of flattened out about on the 15th of April. And the growth in new cases kind of slowed down from the 1st of April, which is the exact day when the government implemented the nationwide social distancing. And the measures so far, I think, have proven to be very effective. If you could go on to the next one. So a lot of people have been asking us how the Vietnamese government have
managed to contain the COVID-19 outbreak so successfully. Many famous news portals in the world have been interviewing the Vietnamese government. But from our perspective on the ground here, we summarized the success of the Vietnamese government into 4 points. The first one is quick response. So I still remember back into the Chinese New Year period, we were like enjoying having celebration. We had no idea what the coronavirus was, but the Vietnamese government was very aware of the pandemic, so they very quickly respond to the threat. So what happened is that right after Chinese New Year's, all students in Vietnam were put at home. So schools were fully closed from the 1st of February to avoid any unnecessary transfer of the virus. And even then, back then, we just came back to the office and nobody really know what this coronavirus was, why the government is taking it so seriously. So the stern action from the government also was a very, very clear sign for everyone to take this seriously. And in Vietnam, since early February, everyone had a face mask on. So it kind of prevents the spread of the virus. Also, Vietnam was among the first countries in the world to ban flights from China. So since the 31st of January, Vietnam, I think it was about the third or fourth country in the world that banned flight from Wuhan, China. So I think we are very confident, we are very determined about the containment of the virus in Vietnam. So that's the first factor. The second factor, which I think is very crucial, is that the Vietnamese government, right, since the 21st of March, every international passengers coming to Vietnam will be put into mandatory quarantine, meaning after the 21st of March, right, if you fly into Vietnam and you landed into our airports, you'll be put into a facilities to quarantine compulsory. So there's no way you can go out to the community and spread the virus. So what we have been doing is that we convert like university hostels, military camps into quarantine facilities. And this method has been very, very effective. In fact, I have a lot of friends coming into Vietnam from Malaysia, from Europe. They are Vietnamese, they are Europeans, but everyone were put inside these quarantine facilities to make sure that the virus will not get out of these quarantine facilities. Next, please. The third success factor, I think, is our aggressive patient tracing. So in Vietnam, every time that we record a positive patient that is contracted the virus, what we do is that we go after them and we actively trace who have contacted them for the periods before that. So we categorize them. Let's say the FO patient is the original patient, right? And we categorize them into F1, F2, F3, and F4. And we try to like have a very detailed record of who has contacted with the positive patient. And what we'll do is that the regulators, they very actively contact those F1, F2, F3, and F4 cases. And for the close suspects, they are put into mandatory quarantine. And for the cases that are slightly safer, then the government will let them stay at home for quarantine, and every day they will come to their houses and check their temperatures like 2 times. For example, my uncle's, he was categorized as a F3 patient because he flew back to Vietnam from Hungary. So what happened is that he has to stay at home, and every day 2 times the government will send a medical staff to our house to check his temperature. That's how serious they take this outbreak, and I think that's how we can contain this the spread of the virus. And the last but not least factor is that the Vietnamese government has very good communication with the public. If you see into your screen right now, on your right hand side at the top, those are messages sent to me personally from the Ministry of Health in Vietnam. The one on the right, on the left is from the Ministry of Health on Viber, and the one on the right is from SMS. So every day they will text us either through Viber or through SMS about what's happening in Vietnam, and we are very updated. In fact, they even came up with a song that went viral internationally. So it's kind of a interesting song about preventing the coronavirus.
and it was even featured in some famous American late night show, and it has like been a sensational song all over the world, and it was even featured on the UN's Facebook page. So from the government, they've been very stern, very strict, and they've been trying to make this very interactive and very fun for the people in Vietnam. And I think that's how we've been able to contain this pandemic so successfully. Right. Yeah. Back to you, Peter. Sure. I quite like how the Vietnamese government tackle the situation in Vietnam. Pretty impressive. Vietnam COVID-19 situation seems controllable. So just a quick question, Tran. When do you think Vietnam would be able to, fully reopen the economy? Sure. So I think as of today, then most businesses are back to normal operations. Our office, we were back into operation since the 21st of April. So that's when the nationwide social distancing was kind of easing up. But back then, nightclubs, karaoke bars were still not allowed to reopen. But I think as of today, then nightclubs are starting to operate again. So from a operational point of view, then all businesses are now back to normal activities. Although we kind of see a slowdown on the volume, because every day on our way to work, I think the traffic is about 70 to 80% of the normal traffic. So we didn't saw any traffic jam, which is good for us because we get to office early. But I think it will still take some time. We'd say that it will be about 2 to 3 months before things can get back to normal again, because the COVID outbreak has made a lot of people used to staying at home. So probably they are too used to staying at home right now. And when now people are slowly going back to work, and from our perspective, then I think it will take another 2 to 3 months for people to get back to their consumption pattern again. Right. Okay. Thank you very much, Tan. So let me just summarize in Thai to Thai investors. ก็นะครับก็ในเซสชันแรกนะครับทาง VFM นะครับเขาก็ได้อธิบายถึงนะฮะสถานการณ์โควิด -19 นะครับในเวียดนามเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็โซฟานะครับคือเวียดนามเนี่ยก็ถือว่าควบคุมได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในแถบนี้นะครับก็ได้รับผลบวกแรงหนุนนะครับมาจากที่รัฐบาลนะครับมีพวกมาตรการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น social distancing นะครับเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนเนี่ยมันก็ได้ผลนะครับก็จะเห็นได้ว่าผู้ติดเชื้อตั้งแต่วันที่1เนี่ยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็คืออย่างที่ผมถามไปเมื่อกี้นะครับว่าเวียดนามเขาคาดว่าเวียดนามเนี่ยจะกลับมาเปิดประเทศได้แบบเต็มรูปแบบนะครับเมื่อไหร่นะครับเขาก็ทาง VFM เนี่ยเขาก็คาดว่าน่าจะในอีก 2-3 เดือนข้างหน้านะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยในเวียดนามเนี่ยสถานการณ์พวกบริษัทต่างๆนะครับร้านอาหารอะไรพวกเนี้ยเรียกได้ว่ากลับมาเป็นปกติแล้วเป็นส่วนใหญ่นะครับตั้งแต่ประมาณสิ้นเดือนเมษายนที่แล้วนะครับก็เขาคาดว่านะครับในอีก 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยน่าจะได้กลับมาอย่างเต็มรูปแบบจริงๆนะครับก็นะครับเดี๋ยวเซกชันต่อไปนะครับเราก็จะพูดถึงนะครับเศรษฐกิจมหาภาคนะครับของทางเวียดนามเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวขอเริ่มเป็นภาษาอังกฤษต่อนะครับก็ so let's get into the next topic about the Vietnam macroeconomic. So so far it seems pretty impressive about the Vietnam macroeconomic. What are the impacts of the the COVID-19 on Vietnam economy, or how about the government stimulus package to tackle the pandemic? So Tan, please go on. All right. Thank you for just summarizing what has happened in Vietnam for the past 2 to 3 months. So those are the COVID-19 updates. Now on to how impactful that was on our economy. We want to take it back to the beginning of the year when by the end of 2019 the government announced the economic indicator indicating that we were at a very healthy state of the economy.
Actually, the results were rather impressive. We were among the highest country with the we were among the countries with the highest GDP growth in 2019, posting a GDP growth of around 7%, even higher than China, which has around 6% of GDP growth. But while our GDP growth was growing, the debt to GDP ratio was decreasing. From 2016, the highest debt to GDP ratio that we recorded was around 64%. It was still lower than our self-imposed debt ceiling of 65%. And by the end of 2019, the public debt to GDP ratio fell to 56.1%, while fiscal deficit fell below 3.4% of GDP. This is the result of a very tightened fiscal policy and effective control of state budget utilization. The Ministry of Finance has imposed a restructuring of budget expenditure in 2019, and they have diverted their focus of expenditure on higher spending for development investment instead of current spending. For monetary-wise, VND, Vietnam Dong, stability against USD was rather impressive as well. Comparing to many other currencies, our Vietnam Dong has maintained the stability throughout the year, only depreciating a bit in March 2020. You can see on the graph there. That was when the USD posted the best week since financial crisis in 2008. So while the USD appreciated a lot, VND only depreciated around 1 to 2% year to date. So that shows how stable the Vietnam Dong is, and we have to credit that to the foreign currency reserve that the government has set out. The foreign exchange reserve is at a record high in 2019, and in March 2020, the foreign exchange reserve reached more than 80 billion USD, and this allows central bank to intervene the Vietnam Dong depreciation if it ever falls below 3% for the year. On to the next slide. So the GDP impact. For the first quarter of 2020, we recorded a much lower pace of expansion across all sectors, leading to our GDP growth only recorded at 3.82%. This is actually the lowest since 2010. We saw more than 18,000 companies submitted for temporary suspension, and for accommodation and foodstuff, that was the most hit sector, because hotels were experiencing plummeting numbers. Airlines has been suspended for international flights. Restaurants are closed due to limited contagion, and the number of tourists in Vietnam has fell by 18% year on year. Export still increased slightly by 0.5%, but import, considering that China was our biggest importer, since China was the most affected country, import fell by 1.9%. So the GDP growth rate actually, according to experts, this was not as hard, not as bad as many has assumed. But in Q2 2020, it might be, we should expect somewhat worse GDP growth, considering that we had imposed a nationwide social distancing since April 1st.
I'll talk about the other macro impacts. So the first one is CPI inflation. Actually, we have successfully maintained CPI to be under 3%, and we saw a sharp decrease of CPI in April. It's mostly contributed by the decrease of gasoline price, and although the food and foodstuff price actually saw a surge, this was mainly due to the pork price, which has always been the problem since December last year, despite the control efforts of the government. But in April, I believe they just released the stats, and it's looking good because inflation is expected to fall by around 1.55% month on month due to a fall in gasoline price, still rent price, because many businesses are suffering and they are reducing the rent to support the business, and also a power bill cut by the government. In terms of PMI, we saw a very severe slump from we saw a severe slump in March 2020 and also in April 2020. So that was 2 consecutive months that our PMI fell below 50, which is an indication for a contraction. In April, it fell to the lowest level that we have seen in the last 9 years, which is 32.7%. This was due to a decline in output and new orders and purchases, and also in employment accordingly. And the survey has also showed that this is the first time that the market sentiment was actually turned negative, because 40% of the respondents actually had a negative outlook in April because they fear that the COVID-19 impact will be more prolonged than it was expected. In terms of trade, in March, the trade data was still positive. We saw a growth of both import and export at respectively 6.11% and 4.83% year on year, and that led to a trade surplus of nearly 2 billion USD. And in terms of FDI, we recorded a fall in FDI. The total FDI was only 8.55 billion USD, which is 21% less than last year. And although the number of investment license that was granted to new project actually increased by 45%. Okay, so considering how impactful the COVID-19 outbreak had on our economy, the government actually took some measures, and the total package of the stimulus package is 25.34 billion USD, which is actually around 10% of our 2019 GDP. This shows how seriously the government is taking this situation. The stimulus package is divided into 3 main categories, which is credit aid package, fiscal stimulus, and financial support. The credit aid is mainly is in the form of debt structuring and new loan issue. So it's mainly for the banking system. The fiscal stimulus is targeted at 98% of the enterprises. The benefits are delay of tax payments and land lease payments for up to 5 months. And the financial support package is kind of a social security package. So it's targeted at the poor and near poor, and also those who became unemployed by the outbreak, or the impacted enterprises that had to experience staff layoffs. And this is in the form of cash handouts or offering of a 0% interest borrowing.
So considering the government responses, the GDP growth forecast, we have drawn out 3 scenarios. The best case scenario is that Vietnam is going to contain the outbreak by May and resume normal business operation by late June. The base case is the best case scenario but delayed by 1 month. And the worst case scenario is that we will contain the COVID-19 outbreak by July and resume normal business operation by August. So considering how the containment has been going and also how all the impacts of the COVID-19 had on our macro economy, we would assume the base case scenario to be the most feasible scenario at the moment, which is 4.9% of GDP growth. Okay. So thank you very much, Ms. Chang. So let me summarize in Thai. Okay. ก็นะครับในเซสชันนี้เขาก็ได้อธิบายถึงเศรษฐกิจนะครับมหาภาคของทางเวียดนามเนี่ยก็โดยภาพรวมนะครับก็คือพวกตัวเลขดัชนีชี้วัดต่างๆเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างเช่นนะครับ GDP ในไตรมาสแรกเนี่ยถึงแม้จะโตต่ำสุดในรอบ10 ปีก็ตามนะครับที่ระดับ 3.82% เนี่ยแต่นะครับก็ถือว่าโตสูงที่สุดในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็อย่างพวกdebt to GDP หรือว่าพวกหนี้สาธารณะพวกนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในระดับต่ำนะครับค่าเงินดองนะครับก็ถือว่าค่อนข้าง stable นะครับเมื่อเทียบกับทาง US ดอลลาร์นะครับแล้วก็ในส่วนของทุนสำรองประเทศเนี่ยทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ในเขาคาดทาง VietFund นะครับเขาก็คาดว่านะครับในไตรมาส1เนี่ยที่ GDP ที่ต่ำสุดในรอบ10 ปีเนี่ยในไตรมาส2เนี่ยเราอาจจะได้เห็นเอฟเฟกต์จากโรคระบาดเนี่ยเห็นได้ชัดขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเลขเนี่ยอาจจะแย่ลงนะครับเพราะว่ามีมาตรการ Social Distancing นะครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะทางรัฐบาลเนี่ยเขาได้ตั้งเป้า GDP ปีนี้นะครับในช่วงต้นปีเนี่ยไปแล้วที่ 6.8% นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยทางนายกนะครับเวียดนามเนี่ยเขาได้ออกมาประกาศนะครับว่าโอเคเป้านี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะครับเขาก็เลยตั้งเป้าใหม่นะครับโดยที่พยายามที่จะทำ GDP ปีนี้นะครับของเวียดนามให้โตอย่างน้อยนะครับ 5% นะครับแล้วก็รักษาระดับเงินเฟ้อนะครับให้ไม่เกินที่ระดับประมาณ 4% นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของเศรษฐกิจมหาภาคของเวียดนามนะครับจริงๆ 5% นี่ก็ถือว่าผมว่าเป็นอะไรที่ตัวเลขที่ aggressive มากนะครับถ้าเกิดเราดูในหลายๆประเทศนะครับตอนนี้เนี่ยโห GDP ส่วนใหญ่ติดลบกันทั้งนั้นนะครับในภาพทั้งปีเองเนี่ยจริงๆอาจจะติดลบด้วยซ้ำแต่ว่าเวียดนามเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะโตชะลอลงเนี่ยแต่ผมว่าด้วยตัวเลขที่ 5% ที่ทางนายกเขาตั้งไว้จริงๆก็ต้องลุ้นนะคือก็ไม่ได้แปลว่าจะทำได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือว่าทาง VietFund เนี่ยทาง VietFund เองอะครับเขาก็ประเมินนะครับว่าเศรษฐกิจเวียดนามในปีนี้ก็จะโตได้ 4.9% ซึ่งก็ใกล้เคียงกับtarget ของทางนายกที่เขาตั้งไว้โดย assumption หรือว่าสมมติฐานที่เขาประเมินก็คือว่าอย่างที่เขาบอกนะครับว่าเขามองว่าโควิด -19 เนี่ยจะเคลียร์ได้ในเดือนมิถุนายนก็คือเดือนหน้านะครับแล้วก็ทางเศรษฐกิจเขาเนี่ยจะกลับมาเปิดได้แบบเป็นปกติเนี่ยนะครับในเดือนกรกฎาคมซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าติดตามนะครับว่าเขาจะทำได้ตรงนี้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าไปดู forecast เรื่องของเศรษฐกิจเวียดนามโดย IMF หรือว่าโดยเจ้าอื่นๆเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสักไม่ถึง 5% แน่ๆนะครับอาจจะอยู่ประมาณ 2-3% ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลข 4.9 หรือว่า 5% นี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้าง aggressive ทีเดียวนะครับทีนี้ใน section ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของสิ่งนี้ผมว่าคนน่าจะสนใจกันแล้วนะครับคุณพีนะเป็นเรื่องของตัวภาพตลาดหุ้นใช่ไหมครับว่าเวียดนามตรงนี้ทาง VietFund เข้ามาไง so okay so Mr. Tan so please review the Vietnamese stock market I think this would be one of the most interesting section that our investor might want to know what's going on there and should we start investing here right now or what is your view going forward please go ahead. Yeah, we'll be very happy to walk you guys through what's happening in the stock markets in Vietnam.
So if you look into the screen right now, then we are going to have this summary of the VN Index performance since 2013. So from the graph here, you can see very clearly that the VN Index was going through a consolidation period from 2013 to 2016. So the index was like really fluctuating in the 500 points to the 650 points. But then if you can all recall the glorious past in 2016, from August 2016, then the index kind of had a really good breakout. So we still can remember back in 2016 when the VN Index gained more than 40% in just 1 year. We had a very good run from 2016 until April 2018 when the index made new records. So I think it was like 1,200 plus points. It was like really good. After a very long period of the outbreak, then the index was going back to a correction period from April 2018 until January 2020. From our point of view, then I guess after a very long run, then the index kind of need to rest a bit, trying to consolidate for the investors to cool down before another rise. But then back in February this year, then the COVID-19 outbreak hit. And it kind of affected the stock markets globally, and Vietnam is no exception. So you can see towards the right side of the chart, there is very steep dip in the VN Index, and it was caused not only by the panic selling internally, but also by panic selling from foreign investors. So people was like really trying to figure out what's happening. But since even back then, right, then we kind of think that the peak of the COVID-19 in Vietnam should be the lowest point of the index, and thus came out quite correct, because the peak of the COVID-19 outbreak in Vietnam was about the first and 2 weeks of April, and since that period, if you follow the Vietnam market closely, then we have rebounded quite strongly. And on this slide, you see that we kind of summarized the Vietnam index performance against some of the other indices around the region, the SCT in Thailand, the PCOM index in the Philippines, and the JCI index in the Jakarta one in Indonesia. I'm very happy to say that April 2020 was one of the best months for the VN Index performance in about a decade. So in April only, then the VN Index gained more than 16%, which is very impressive. So we kind of had a very tough times when the index was like dipping and everyone was trying to get out of the market. But then the Vietnamese government's effective measures against the COVID-19 and has boosted confidence a lot among the investor. And what's interesting is that March 2020 saw more than 30,000 new clients in the stock markets in Vietnam. And for your information, that's the second highest level of new securities trading account in Vietnam. So the highest one was March 2019 when the index was reaching 1,200 points. And now we're actually seeing a lot of new investors trying to take advantage of the low valuation of the stock market in Vietnam. So if you look into the performance of the VN Index that we have prepared in the slide, then you see that year to date, as of the 4th of May, then the VN Index has lost 20.7%. But that was like a week ago, and the index has gained quite a bit since last week until now. On the right hand side, you see that we summarized the PE ratio for the VN Index against the other peer in the region. And apparently Vietnam here is the red line, and you see that valuation in Vietnam is still very attractive. So at the moment, I think PE is about in the 10th region, and I think with the prospect of Vietnam's macroeconomy, and I think this is very attractive, and a lot of people have been looking into this. And at the bottom, of course, we have some forecasts internally. Of course, this year is going to be a tough one. We expect to see PE to be fairly low at 8.7%, which also will be a very good opportunity for investors to come in at very reasonable valuation in Vietnam. What's interesting is that in Vietnam, locally, the demand for the stock markets, investors have been very excited about the prospect of the VN Index. But from overseas, then we continue to see an outflow of capital from Vietnam. And this is a trend that is observed in many emerging markets.
So since February, then we've been seeing foreign investors withdrawing from Vietnam, and also because as the U.S. market was performing better, then we expect to see lots of capital flowing back to the United States. And so far, we've been observing some of the tickers that have the most capital outflow. Those are like Vingroup, Vinamilk, VC Bank, Vincom Retail, and HD Bank. From the beginning of the year until now, then the Vietnam market has seen 630 million US dollars of outflow. But very comparatively, and I think this is kind of the common trend among the emerging markets. And I think this is a very good time for the investors to really reanalyze their portfolio. And I'm very confident that Vietnam, with our stable macro outlook and our potential to grow, sooner or later the investors will then come back to Vietnam. And this is actually our favorite slide in today's presentation. So as you can see on the pie chart on the right hand side, then at the moment local ownership in Vietnam accounts for about 65%. Foreign ownership accounts for only 25% of the markets right now. So basically investors in Vietnam still face certain restrictions. So there are certain companies that have this thing we call foreign ownership limits. So there is a limit as to how much the foreign investors can own in a company in Vietnam. And some of the best companies that we really love have restrictions of, let's say, 30 or 49% that investors can invest into. So this kind of restrict the inflow of capital into Vietnam. Although we are the government and the National Assembly is talking about implementing the NVDR in Vietnam, just like you guys did in Thailand. But from our perspective, this will not be happening until maybe 2022 or 2023. So what's happening is that VFM as a company just launched a very interesting product called the Diamond ETF, which provide indirect access to FOL companies in Vietnam. So the ETF was listed on the Ho Chi Minh Exchange just yesterday. So it was very interesting. And just an hour ago, I just went out with the Ho Chi Minh Exchange to celebrate the listing of the Diamond ETF, which I think will be a main driver of the capital markets in Vietnam. And I think with this new ETF coming to the markets, and the VN30 companies will be largely benefited from the new inflow of capital. Okay, thank you very much, Tan. VFM Diamond ETF is such an interesting ETF. I think so that ETF will be the key player in the Vietnam market. It was just an impressive performance in Vietnam market. And so let me just summarize in Thai. Sure. นะครับก็นะครับเซสชันนี้เขาก็อธิบายถึงนะครับperformance ของตลาดหุ้นเวียดนามนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ชัดว่านะครับในช่วงปี 2013 นะครับถึงปี 2016 เนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรพักฐานนะครับแล้วก็ไซด์เวย์แล้วก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นมานะฮะจนมาพีคในช่วง 2018 นะครับแล้วก็มีการปรับฐานลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากมีการแพนิคเซลจากนักลงทุนต่างชาตินะครับเพราะว่าเกิดเหตุการณ์โรคระบาดนะครับก็performance นะครับโดยภาพรวมนะครับตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านนะครับถ้าเราย้อนไปดูในเดือนที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยปรับขึ้นมาค่อนข้างเด่นนะครับเมื่อเทียบกับในแถบภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยเราเองนะครับฟิลิปปินส์หรือว่าอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ณตอนนี้เนี่ย valuation ของตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า PE เนี่ยค่อนข้างต่ำแล้วครับแล้วก็ทาง VFM เนี่ยเขาก็คาดว่า PE ปีนี้เนี่ยเขา forecast ไว้ที่ประมาณ 8.7 เท่านะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับพี่เอิร์ธครับต่อไปเราก็จะมาดูถึงนะครับสิ่งที่นักลงทุนอาจจะรอฟังอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์นะครับภาพรวมอุตสาหกรรมนะครับของดัชนี VN30 นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะเป็นเซสชันที่ผมว่าน่าสนใจอีกเซสชันหนึ่งนะคุณพีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราคุยถึงภาพตลาดหุ้นไปแล้วอันนี้เราจะมาลงรายเซกเตอร์ละแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจาะไปรายตัวนะครับทีนี้เดี๋ยวให้ทางVFMเล่าถึงแต่ละเซกเตอร์ว่าเซกเตอร์ไหนที่
ได้รับผลบวกจากเรื่องวิกฤตโควิดครั้งนี้เซกเตอร์ไหนเนี่ยโดนผลลบไปเต็มๆหรือเซกเตอร์ไหนที่นิวทรัลบ้างเนี่ยเดี๋ยวลองมาฟังดูนะครับ Okay, so Tan and Chang, Miss Chang, so please go ahead with the ideas of the industry or sector update in the VN30 stock index. Of course, yeah. So very quickly, we're just going to walk you through how the pandemic has affected some certain sectors in Vietnam. Yeah, so on this slide, you see that we kind of list out the sector performance in the Vietnam markets year to date. I think this was updated on the 4th of May. And there's no surprise that most sectors are affected quite negatively. So there's only one outlier, which is communication services, which accounts for a smaller portion of the index. So if you follow the Vietnam market very closely, you know that among communication services, Year One is one of the companies, and they have been rebounding quite a bit. From the sectors, and you see that most affected quite heavily, but depending on the weight of the sectors in the VN index, and you see that real estate and financials had kind of the one of the highest impact. So the real estate sectors hit the VN index by 6.05%, while the financials hit the index by 6.87%. And now I'm going to walk you through some of the sectors. The first one I want to talk about is alcoholic beverages, because of course Sabeco is one of the more famous company, and it's largely owned by a Thai company. Well, it is not a good year for alcoholic beverages. Since January, then the government implemented what we call Decree 100. So we took alcoholic drunk driving very seriously now. So before we had like kind of a limit as to how much you can drink and drive, but since January, then the limit is actually 0. So if you have anything more than 0 alcohol in your blood, you'll be violating this Decree 100, and this had affected alcoholic company a lot. And also demand for alcoholic beverages also significantly reduced because of the nationwide social distancing. So everyone now had to stay at home. They can't even go to the office. Shops are closed. Bars, clubs, karaoke places are now closed. So demand for these alcoholic beverages reduced significantly. So from our perspective and from what we observe here on the ground, then I think the outlook for alcoholic beverages is fairly negative. Next up, I'm sorry for interrupt. Sure. How long that you haven't drunk the alcoholic beverage? Oh well, actually we had a big celebration yesterday. So, because yesterday we listed the Diamond ETF, so everyone was like really happy, and we were like, oh, the bars are opening again, so why not go out and celebrate? So we went out. So the bars should come back, right? Yeah, we want to celebrate and we want to support Sabeco, man. So all we drank was like Sabeco beers. Okay, please go ahead. Sorry. Yeah, no worries. The next sector is going to be negatively affected by the COVID-19, of course, is the aviation industry, which everywhere in the world, I think we all know that are affected. So Vietnam Airlines expects to report a losses of 2.4 trillion Vietnam dong for the first quarter, and for revenue, as it fell 26% year on year for quarter one. In the worst case scenario, then Vietnam Airlines is going to report a loss of almost 20 trillion Vietnam dong. So that's, I think, about 800 million US dollars, which is quite damaging. And from Vietjet Air, one of the more interesting and famous and exciting airlines in Vietnam, also the company reported a loss of 42 million US dollars for the first quarter. So I think aviation's outlook for this year will be quite negative. So from an investment perspective, then I suggest that investors really need to take a closer look into this company before making investment decisions. Banks, on the other hand, we have a neutral look into banks. Of course, the banks in Vietnam will be facing some negative impact in the immediate future, as a lot of businesses like tourism, hotels, manufacturing will be affected. So we will see less transactions in those companies. We will see less bank transfers. We will see less demand for interest.
So in the very short term, then we see that bank definitely will have less businesses to do. And apparently credit growth in Q1 2020 slowed down. So we recorded a growth of 0.68% as of the 20th of March. So this is one of the lowest levels of growth from 2015 to 2019. So one of the reasons is that banks probably will be a lot more conservative in giving out loans to customers now. Well, if I open a business during good time, I think the banks will be very happy to give me like a lot of money to, develop my businesses. But during these like really difficult times, I think the bank will have to be a lot more careful. So from our perspective, then Q1 will not see a lot of impacts because COVID-19 hit Vietnam towards the later parts of March. So the banks will still recorded quite good revenue from interest income, from other fees, until the end of March, but from April and May, we expect banks to start seeing lower revenue because of lower interest incomes, lower fees, and also lower transactions levels. In the short terms, of course, the COVID-19 will hit banks quite hardly, but in the long term, then we still think that banks in Vietnam still have a lot of potential. Our PB now is still very low, from 1 to 1.5 times. A lot lower than that of China and India, and banks is one of the most crucial sector in every economies. So in the future, when we have more projects, more businesses, then will be a lot of transactions with banks, a lot of demand for credit. So in the long term, we are still very positive of banks, which give us a neutral outlook on this sector right now. Moving forward to a brighter picture, we talk about the information technology. Of course, during the pandemic, then a lot of information technology has really risen up as a very good option for people to invest into. So we have, working from home. Even now, we have our seminar through Microsoft Teams, which is an IT tool. It's amazing how technology has changed the way we work. And in Vietnam, FPT is one of the biggest firms. So I think the outlook for FPT is still very positive. Even when companies stay at home, they still have to maintain a very, very good investment into their technology, into their operations. So we concluded that our outlook on information technology in Vietnam is positive. Moving to something that you guys might be more personally interested into is the real estate sectors in Vietnam. So we look into the industrial parks in Vietnam and also residential. Industrial parks in Vietnam at the moment, we don't think the COVID-19 will have too much impact on the direct development of industrial parks in Vietnam. However, the deployment of FDI to Vietnam has slowed down significantly because, of course, we have suspended most of the flights. The experts from overseas cannot come to Vietnam, so that easily explains how the money will take some time to arrive into Vietnam. But one of the points that we have been talking about for the last few days is that the COVID-19 outbreak has kind of worried the world because a very big part of the global supply chain depends on China. So when this pandemic hits China, then everyone was panicked. Everyone was panicking, like, oh, how am I going to get this from somewhere else, from China? So companies are talking about alternatives, and Vietnam and India came up as one of the best options for a replacement of Vietnam in the global supply chain. And of course, Vietnam, closer to China, is one of the better options in our opinions. So, and very recently, we saw news that Apple is actually trying to recruit new operation staff in Hanoi and Ho Chi Minh City in Vietnam. So everyone here in Vietnam on the ground was suspecting that Apple is going to shift their manufacturing facilities to Vietnam to try to diversify. And this is going to be a very good news because Apple is one of the biggest companies in the world. And when they shift their manufacturing to Vietnam, it will be a very positive impact. So we now are very excited about this. However, in the short term, we still have to be careful about FDI. So our outlook for the real estate industrial parks is still neutral. Last but not least, I'm going to talk about the residential real estate markets in Vietnam. So, of course, the nationwide social distancing has slowed down.
the sales of apartments in Ho Chi Minh City a lot, but we started seeing people to be a lot more innovative. So people have like 3D virtual tours of apartments in Vietnam, trying to push apartment sales up. So from my perspective, personally, I'm still trying to buy an apartment for myself and the wife. So demand is still there. And I believe rapid urbanization, we have a rising middle income class, and we have a lot easier access to mortgages right now. And that will be the main driver of the residential real estate markets. So from a personal perspective and also from a professional perspective, then I think residential real estate sector still has huge potential in Vietnam right now. But for the close future, maybe the next 2 or 3 months, we might see some slowing down. But if you look into a 2 to 5 years horizon, then I think this sector will be fantastic. Right. Thank you very much, Tan, for your intensive and exclusive view on each sector. So let me just summarize in Thai again. Sure. And นะครับก็ในเซสชันนี้นะครับทาง VFM เขาก็ได้ให้วิวนะครับเกี่ยวกับภาพรวมอุตสาหกรรมนะครับแต่ละอุตสาหกรรมว่าเป็นไงบ้างนะครับก็อันแรกเลยนะครับก็อุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็อันนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่เวียดนามเนี่ยเขาได้ออกมาตรการใหม่นะครับก็คือมีการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์นะครับทำให้คนเนี่ยก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์น้อยลงนะฮะแล้วก็พวกบาร์หรือว่าพวกผับอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องถูกปิดตัวเช่นกันนะครับก็เลยทำให้ยอดขายเนี่ยก็ตกลงนะครับใน Q2 ที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็ส่วนของสายการบินแน่นอนครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าธุรกิจสายการบินเนี่ยได้รับผลกระทบกันทั่วโลกนะครับก็มีการระงับสายการบินนะครับยอดผู้โดยสารนะครับลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับในส่วนของแบงค์นะครับหรือว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยเขาก็มองว่าทรงๆนะฮะเพราะว่าแน่นอนแหละว่าในเรื่องของ transaction นะครับหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็มีการหดตัวลงนะครับจากการที่เซกเตอร์อื่นๆเนี่ยอย่างเช่นท่องเที่ยวหรือว่าอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับก็ทำให้แบงค์ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับแต่เครดิตโกรธนะครับหรือว่ายอดสินเชื่อนะครับที่โตขึ้นเนี่ยในภาพรวมของกลุ่มแบงค์เนี่ยยังถือว่าก็สโลว์ดาวน์แหละหดตัวนะครับแต่ก็ถือว่ายังโอเคนะครับยังโตได้นะครับอยู่ที่ 0.68% นะครับสำหรับยอดสินเชื่อในภาพรวมกลุ่มแบงค์นะครับแล้วก็เขาคาดว่านะครับในไตรมาส 2เนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบมากขึ้นนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์เนี่ยเราอาจจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นในไตรมาส 2นะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่ม IT แน่นอนนะครับก็เป็นบวกนะครับก็จะมีตัว FPT นะครับที่เป็นหนึ่งเดียวหุ้นเทคโนโลยีหนึ่งเดียวนะครับใน VN30 นะครับจริงตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปลงทุนเป็นหุ้นรายตัวนะครับ FPT เนี่ยจะติดเรื่องของ foreign limit ใช่ไหมครับคุณพีตัวนี้เนี่ยก็คือถ้าไปซื้อเนี่ยอาจจะต้องซื้อที่พรีเมียมนะหรือว่ามาซื้อนอกตลาดแต่ว่าเรามีช่องทางในการลงทุนในหุ้นตัวนี้ได้ก็คืออย่างที่เรียนนะครับก็คือ ETF ตัวของ E1 VFVN30 หรือว่าตัว DR E1 VFVN3001 นั่นเองนะครับคือการลงทุนในตัวนี้เราก็จะได้ในหุ้นที่อยู่ใน VN30 รวมถึงตัว FPT เมื่อกี้ด้วยที่เป็นบริษัทเทคโนโลยีนั่นนะครับก็จะรวมอยู่ในนั้นไปเลยก็ถือว่าเป็นข้อดีในแง่ของการกระจายการลงทุนนั่นเองซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยในรายละเอียดกันตอนท้ายอีกทีนึงนะครับโอเคนี้เดี๋ยวเราไปที่เซสชั่นสุดท้ายเลยไหมคุณพี่ได้ครับก็เซสชั่นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเจาะลงไปที่หุ้นรายตัวนะครับหุ้นตัวไหนเด่นหุ้นตัวไหนร่วงนะครับสำหรับตัวในดัชนี VN30 นะครับเดี๋ยวทาง VFM นะครับเขาก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับก็so let's get into the last section about the VN30 companies highlights so Mr. Tan and Ms. Chang please update the view on the company in VN30 right so after Mr. Tang has summarized our sector update and industry update, I want to just pick out a few companies from VN30 to quickly highlight it how the COVID-19 has impacted their performance in terms of revenue and also stocks. So firstly, I want to talk about our fund VFN VN30 ETF. So this is a passive fund that tracks the VN30 index. From if you look on the right hand side there,
the movement of ETF NAV movement has been closely following VN30 index and also VN index, but it performs slightly better. For example, the year-to-date decrease was 18.6, minus 18.6, and VN index was minus 18.63, and the month on month was 17.2, and the VN index month on month growth was 16.10. So our fund performed slightly better than the VN index itself, but nonetheless we suffer the same fall, around 30%, just like VN index. And the worst time was I think at the end of March, before the market bounced back again. So since then the market has bounced back and gained around 16%, which is really a rise for just 1 month. So right now our total AUM is around 250 million USD. So the total NAV that we stated here was only as of April 30th, and now May 13th we saw the NAV to increase to around 250 million USD. On to the next slide. The first one that we chose was MWG. So MWG is a leading retail company in Vietnam. In March, MWG actually is one of the company that suffered the most heavy impact of the COVID-19 on their stock prices. The two hit that it experienced was one in March 11, when a staff of MWG got infected with COVID-19 in an outlet in Da Nang City. And after that, I think in only 3 days, the stock price fell by around more than 10%, 10 to 15% within only a few days. And the second wave was from March 26, when the company announced the temporary closure of several MWG stores in the epidemic areas, mainly in Hanoi and Ho Chi Minh City. And accordingly, the MWG's management has also announced that they are not going to follow the previous 2020 revenue target of 16% year-on-year growth anymore. And recently, I believe just yesterday, they just announced that they are trying to secure only 80% of the profit that they made in 2019, and that would sums up their annual target. So in terms of performance, although the first quarter they still see the growth in net revenue and also profit after tax. This is mainly contributed by the mini-mart chain Bách Hóa Xanh, and the stock price. Well, although the revenue performance was impressive, the stock price actually fell by nearly 50% since the end of last year. So they are one of the heavy hit of the stock market, and in quarter two they might experience the heavy hit in their revenue performance as well. On to the next company, which is VietJet Aviation. So VietJet Aviation is one of the largest low-cost carrier in Vietnam. But similar to other aviation companies, they also experience a very heavy impact of the COVID-19 outbreak due to the suspension of international flights and also the nationwide social distancing that the government implemented. So after that, they only are permitted with one domestic flight per day. Since then, VJC has been implementing a lot of coping measures, and one of which is to provide cargo services instead of commercial flights. And they have been operating around 10 cargo services that
deliver mainly medical supplies across the country. Their net revenue and profit after tax fell heavily in Q1, resulting in a nearly 1 trillion Vietnam dong loss in profit in Q1, and the stock price fell by around 33%. On to the next one, which is FPT. This is a technology company, and as mentioned, the information technology sector is one of the few sectors that experience somewhat more positive impacts of the COVID-19 outbreak. The FPT software, which is the key pillar of FPT in 2019, received almost no impact of the COVID-19, and the FPT Telecom actually upgraded and introduced a lot of telecommunication services, including better internet services and online entertainment. So during the outbreak, when people stay at home and or work from home, they actually are benefiting from the COVID-19 outbreak instead of losing from it. And in Q1 of 2020, they actually saw the profit after tax rising for a growth of 19% year on year, which is on track to meet their 2020 annual target by 102%. But their stock price actually still decreased by nearly 30%, following the trend of the market. And on to the last one that we picked out is HPG. So HPG is the largest private steel producer in the market, and by the end of 2019, they actually has 1/4 of the market share of the steel sector in Vietnam. Actually, HPG is one of the few companies that actually successfully navigated and mitigated the negative impacts of the pandemic. In March 25th, the HPG actually announced the approval of their new investment project of Dung Quất Complex, and since then they posted the all-time high steel production in March, up to 42% year on year. And accordingly, the market share in the steel sector rose from 25% by the end of 2019 to 31.9% only by the end of the last quarter of 2020. The net revenue grew 7% quarter by quarter, and the profit after tax grew by 19%, and the stock price only fell by 28%, and that was somewhat lower than VN Index itself. The few COVID-19 impacts on HPG is the sluggish market demand due to suspended construction because of the nationwide social distancing, and also the delay in the commencement of their investment project because the European experts are not allowed in the country due to visa restrictions. But that is only very short-term impacts. So we might be seeing even better growth of HPG in the next few quarters. Right. Okay. Thank you very much, Ms. Chang, for your view on VN30 stocks. And let me just summarize and then walk through the last section in Thai. Sure. ก็นะครับก็ในเซกชันนี้เนี่ยเขาก็เลือกหุ้นมา4ตัวนะครับท็อปปิ้งของเขาก็คือ HPG แล้วก็ FPT นะครับก็ HPG ก็จะเป็นบริษัทพวกวัสดุก่อสร้างประเภทเหล็กนะฮะก็งบไตรมาสแรกก็ออกมาดีแล้วก็ได้หนุนจากพวกเทรนด์infrastructure นะครับในเวียดนามที่กำลังโตนะครับแล้วก็ตัว FPT เนี่ยก็อย่างที่ได้เรียนไปแล้วตั้งแต่เซกชันที่แล้วนะครับก็เป็นหุ้นเทคโนโลยีหนึ่งเดียวใน VN30 นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับก็ในส่วนของทางหลักทรัพย์บัวหลวงของเราเนี่ยนะครับถ้าท่านใดนะครับนักลงทุนท่านใดสนใจเปิดบัญชีกับหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยสามารถนะครับลงทุนได้ในตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับถึง3ประเทศได้แก่
นะครับสหรัฐอเมริกานะครับฮ่องกงแล้วก็เวียดนามนะครับในส่วนวันนี้เนี่ยตัวเวียดนามที่อย่างเช่นท็อปพิกที่เขาเลือกเมื่อกี้ไปเนี่ยอย่าง HPG นะครับหรือ FPT เนี่ยนักลงทุนก็สามารถซื้อหุ้นรายตัวพวกนี้ได้นะครับถึงแม้ว่านะครับเราได้เรียนไปแล้วว่านะครับตัว FPT อาจจะติด foreign limit นะครับแต่นักลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนในตัว DR นะครับที่ทางหลักทรัพย์บัวหลวงของเราเนี่ยเป็นผู้ออกนะครับรายแรกนะครับของประเทศไทยนะครับเดี๋ยวมันรายละเอียดเป็นยังไงนะครับตัว DR เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันในเซสชันสุดท้ายนะครับพี่เอิร์ธครับก็สุดท้ายแล้วนะครับก็ใกล้จะจบหมดเวลาแล้วครับจริงขอพูดที่คุณพีพูดเมื่อกี้นิดนึงนะครับหุ้น4ตัวที่เขายกมาเนี่ยจริงๆเป็นตัวอย่างหุ้นนะครับเพราะว่าเขาเป็นทางบลจ.เองเนี่ยเขาเลือกหุ้นมาเป็นตัวอย่างว่าใน4ตัวเนี้ยเป็น4ตัวที่เป็นตัวอย่างหุ้นที่อยู่ในดัชนี VN30 นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราลงทุนในตัว ETF ที่เขาเกริ่นในตอนแรกอย่างนั้นนะครับก็จะได้4ตัวนี้ไปด้วยนะครับซึ่งในบางตัวเองเนี่ยก็ติดเรื่องของ foreign limit ก็คือพูดง่ายๆนักลงทุนต่างชาติไม่สามารถไปลงทุนในรายตัวได้นะครับเช่นอย่าง Mobile World นะครับตัวแรกเหมือนกันก็ติด foreign limit เหมือนกันนะครับเรื่องของ foreign rule เต็มนะครับเรื่องของ FPT เมื่อกี้เหมือนกันนะครับคือถ้าอยากจะซื้อเป็นรายตัวจริงๆเนี่ยก็ต้องมาซื้อนอกตลาดซึ่งจริงๆถามว่าทางหลักทรัพย์บัวหลวงเราก็มีบริการตรงนั้นนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันหรือถ้าง่ายกว่านั้นเราก็อาจจะใช้วิธีการลงทุนเป็นตะกร้าเลยลงตะกร้าหุ้นทั้ง30ตัวนะครับก็เลยคือลงผ่านตัวของ ETF ในเวียดนามหรือลงผ่าน DR ในตลาดหุ้นไทยซึ่งก็คือตัว E1 VFVN 3001เดี๋ยวคุณพีช่วยเปลี่ยนสไลด์นิดนึงนะครับครับนี่นะครับก็คือตัว E1 VFVN 3001นะครับอันนี้ก็คือเป็นรหัสในหลักผมคิดว่าทุกท่านน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับครับก็อันนี้ก็คือผมเปรียบเทียบให้เห็นนะว่าที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าถ้าเราไปลง ETF โดยตรงที่เวียดนามเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาถึง11วันนะครับรอบหนึ่งเพราะว่าต้องมีการเรื่องของโอนเงินนะครับเรื่องของการขายกว่าจะได้ตัวของ ETF กลับมาซึ่งในตลาดเวียดนามเองเนี่ยเวลาเราซื้อหุ้นเนี่ยจะต้องใช้เวลา2 วันนะครับในการที่จะก่อนจะขายหุ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็จะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในของคือเรื่องระบบ settlement เขาเนี่ยจะยังไม่ได้เร็วเท่ากับของที่บ้านเราซึ่งเขาก็พยายามปรับปรุงอยู่แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ DR เองเนี่ยก็จะเห็นว่าไทม์ไลน์ก็คือใช้เวลา3 วันก็คือจะครบรอบอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของตัว DR ที่เรานำมาเทียบให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่เราลงทุนในตัว DR เนี่ยเราก็เสมือนกับว่าเราได้ลงทุนในตัว ETF E1 VFVN 30ที่เวียดนามเมื่อกี้นะครับก็คือได้ตะกร้าหุ้นทั้ง30ตัวเลยซึ่งหุ้น30ตัวนี้ก็จะอิงกับดัชนีที่ชื่อว่า VN30 นะครับซึ่ง VN30 เนี่ยก็คือง่ายๆเหมือนดัชนีเหมือนเซ็ต50บ้านเราอะนะครับที่เป็นหุ้นท็อปเนมนะครับ50ตัวแรกนี่คือเซ็ต50นะครับแล้วก็มีสภาพคล่องดีนะครับมีเกณฑ์ในการเข้ามาอยู่ในนี้ก็คือมีการรีบาลานซ์ปรับเข้าปรับออกทุกปีนะครับอย่างตัวดัชนีเวียน30เองเนี่ยผมเข้าใจว่าก็จะมีการรีบาลานซ์ทั้งหมดปีนึงเนี่ย4 ครั้งนะครับ2 ครั้งเนี่ยเป็นการปรับหุ้นเข้าออกอีก2 ครั้งเนี่ยเป็นการปรับน้ำหนักเพราะฉะนั้นคือพูดง่ายๆว่าหุ้นที่อยู่ในดัชนีตัวนี้หรือว่า ETF ที่ไปอินกับหุ้นตัวนี้เนี่ยครับจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดความหมายคือถ้าหุ้นตัวไหนที่มันเพอร์ฟอร์มไม่ดี liquidity ต่ำหรือว่าผลประกอบการไม่ได้เป็นไปตามเกณฑ์ของทางตลาดหลักทรัพย์โฮจิมินห์เขาเนี่ยก็จะถูกนำออกจากตัวของดัชนี VN30 นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ในแง่ของภาพการลงทุนระยะยาวจริงเนี่ยผมก็คิดว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเรื่องของหรือที่เราเข้าใจรู้จักคำนี้เขาเรียกกันว่า passive investment นะครับก็การลงทุนในตัว DI ก็เป็นลักษณะนั้นนะครับครับอันนี้ก็คือเปรียบเทียบนะผมว่าก็เมื่อกี้ที่เราคุยกันไปแล้วนะครับก็เปรียบเทียบกับการลงทุนในหุ้นต่างประเทศโดยตรงนะครับหรือว่าลงทุนในกองทุนรวมนะครับซึ่งข้อดีของตัว DR ข้อหนึ่งก็คือว่านักลงทุนเนี่ยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการจัดการหรือว่า management fee 2 ต่อนะครับเพราะว่าอย่างถ้าเป็นกรณี Fund of Fund เองเนี่ยก็จะมีเรื่องของ management fee ที่เราต้องเสียให้กับกองต้นทางใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเสียให้กับกองแม่ที่นำมาออกอีกแต่ว่าตัว DR เองเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของเกณฑ์ทางกรต.เองด้วยนะครับที่ตัว DR เนี่ยผู้ออก DR ไม่สามารถที่จะเก็บ management fee ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมการจัดการนะครับที่ทางนักลงทุนที่ถือ DR เสียเนี่ยก็จะเสียให้ต่อเดียวให้กับบริษัทแม่คือทาง VFM นะครับในส่วนค่าธรรมเนียมคือทางหลักทรัพย์บัวหลวงไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียม management fee ตรงนี้นะครับครับอันนี้ก็คือเป็น performance นะครับตัวของทิศทาง DR ก็คือก็ต้องเรียนว่าในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยหรือมีนาเนี่ยตัว DR แล้วก็ปรับตัวลดลงตามตลาดหุ้นเวียดนามนะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่าในเดือนเมษาเนี่ยก็คืออย่างที่ทางมิสเตอร์ธานที่ทาง VFM พูดไว้นะครับว่าตลาดหุ้นเวียดนามปรับตัวขึ้นมาผมเข้าใจว่าเกือบ20เลยใช่ไหมครับคุณปี 20% ได้เลยใช่ไหมครับคุณปีตัว DR ในเดือนครับตอนนี้ก็อยู่ที่วันที่13เดือน5นี่ผมเปิดสตรีมมิ่งดูไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่18นะฮะ18โอ้18 บาทนะครับตัวของ DR E1 VFN 3001เนี่ยครับเราคลิกก็มาดูได้ง่ายๆอย่างเงี้ยฮะที่เรา
ตัวนี้นะครับทุกท่านก็จะเห็นไหมฮะนี้เราไลฟ์กันสดๆนะโชว์ให้เห็นว่าสดๆจริงๆนะครับว่าตอนนี้เราสดจากทั้งทางโฮจิมินห์ด้วยนะครับทางมิสเตอร์แล้วก็ทางผมด้วยนะครับก็เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวนี้นักลงทุนสามารถเลือกลงทุนได้ผ่านตัวสตรีมมิ่งด้วยนะครับซึ่งอีกจุดหนึ่งก็คือว่าการลงทุนในตัว DR เนี่ยมันจะมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าค่าเงินดองแข็งค่านะครับเทียบกับเงินบาทเนี่ยแล้วตัว ETF ที่เวียดนามอยู่นิ่งๆเนี่ยนะครับราคา DR มันก็จะขึ้นนะครับในขณะเดียวกันถ้าค่าเงินดองอ่อนค่านะครับเทียบกับเงินบาทหรือว่าบาทแข็งนั่นเองเนี่ยนักลงทุนก็มีโอกาสที่จะตัวราคา DR ก็จะปรับตัวลดลงซึ่งจากต้นปีเนี่ยอย่างที่ในสไลด์เขียนนะครับคือค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าประมาณ 7% นะครับก็คือง่ายๆคือค่าเงินดองแข็งนั่นแหละซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของราคา DR เองเนี่ยปรับตัวคือช่วยหนุนราคา DR ให้ปรับตัวขึ้นมาได้ด้วยนะครับฟื้นขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยในช่วงที่ผ่านมานะครับครับอันนี้ก็คือเป็นช่องทางทุนอย่างที่ผมเรียนนะฮะคือซื้อง่ายๆเมื่อกี้ที่โชว์ตัวสตรีมมิ่งให้ดูใช่ไหมครับหรือว่าเราจะซื้อ DCA ก็ได้นะครับสตรีมมิ่งนะครับหรือว่าผ่านบริการ DCA 003 VA03 ของหลักทรัพย์บัวหลวงก็ได้ก็คือเป็นวิธีการใช้โรบอทเทรดดิ้งนะครับก็แต่อย่างที่เรียนนะครับการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศรวมถึงในตลาดหุ้นเวียดนามเองเนี่ยก็ผมคิดว่าอาจจะต้องมองยาวนิดนึงนะครับคือในภาคของเศรษฐกิจเนี่ยเราเห็นเขาโตได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วตลาดหุ้นเองเนี่ยผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับถ้าเศรษฐกิจดีผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนดีเนี่ยครับสุดท้ายราคาหุ้นมันก็ตามไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทางคุณธานก็พูดในตอนต้นนะเรื่องของสภาพคล่องนะครับเรื่องของการอัปเกรดขึ้นมาเรื่องของการได้รับการปรับอันดับของประเทศขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้มันก็จะช่วยให้ฟันโฟเนี่ยไหลกลับเข้าไปที่เวียดนามได้อยู่เหมือนกันซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าติดตามว่าถ้าเวียดนามเขาสามารถเคลียร์ประเด็นเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง settlement issue ที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าการซื้อขายหุ้นยังต้องรออีกกี่วัน 2-3 วันกว่าจะขายได้เนี่ยนะครับถ้าเขาเคลียร์ตรงนี้ได้เนี่ยผมคิดว่ามันจะช่วยให้ฟันโฟเองเนี่ยต่างชาติเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามได้เยอะรวมถึงเรื่องของ foreign remit ด้วยซ้ำนะครับจริงๆแล้วเวียดนามเองเนี่ยก็มีการศึกษาที่จะออกตัวที่ว่าเป็น NVDR ก็คือเหมือนกับบ้านเราเนี่ยเขาก็มองผมคุยกับทางพาร์ทเนอร์ทางคุณธานทางคุณชางเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเวียดนามเองก็ศึกษาเรื่องนี้เหมือนกันทาง NVDR เพราะว่ามันเป็นช่องทางที่ทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเขาได้เยอะขึ้นนะครับอันนี้ปิดท้ายนิดนึงนะครับคุณพีครับครับก็ถ้านักลงทุนท่านใดนะครับที่เป็นลูกค้าของหลักทรัพย์บัวหลวงของเราเนี่ยเราก็จะมีการอัปเดตนะครับข้อมูล DR ให้ทุกสัปดาห์นะครับก็จะเป็นเปเปอร์นะครับที่เราจะออกมาในทุกวันศุกร์นะครับก็จะเป็นอัปเดตประเด็นลงทุนในเวียดนามสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็คาดการแนวโน้มทิศทางนะครับของตัว DR เนี่ยในสัปดาห์หน้านะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในทุกเดือนเนี่ยเราก็จะมีการสรุปนะครับภาพรวมใน1เดือนที่ผ่านมานะครับเป็น DR Monthly Newsletter นะครับแล้วก็จะออกทุกเดือนนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเห็นดูข้อมูล DR นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์หลักทรัพย์บัวหลวงของเรานะครับบัวหลวง .co.th นะครับ /dr นะครับท่านก็จะสามารถเห็นราคานะครับอย่างเช่นในหน้าจอเนี่ยเราก็จะเห็นว่าราคา ETF ตัว E1 VietFund 3001ของเราเนี่ยตัว DR ของเราเนี่ยราคา NAV เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เทียบได้เลยนะครับใช่แล้วก็เราก็มีข้างล่างนะครับเราจะเป็นตัว knowledge sharing นะครับก็จะเป็นบทความนะครับไว้ศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับเกี่ยวกับประเด็นลงทุนในเวียดนามต่างๆนะครับเราก็จะคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับนักลงทุนสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ที่หน้าเว็บไซต์บัวหลวงของเรานะครับแล้วก็เช่นกันนะครับเราก็จะมีการไลฟ์สดทุกอาทิตย์นะครับเป็นการอัปเดตนะครับการลงทุน DR นะครับผ่าน Facebook หลักทรัพย์บัวหลวงของเราหรือว่าผู้หญิงคนนี้คือใครครับเนี่ยคุณพีผู้หญิงคนนี้คือใครเป็นขอกักชื่อไว้ก่อนดีกว่านะฮะเป็นสาวสวยของทีมเรานะครับก็ถ้าท่านใดติดอยากที่จะติดตามนะครับการไลฟ์สดของผมแล้วก็สาวสวยในทีมเราอีกท่านหนึ่งนะครับว่ามีหลายคนเลยทีเดียวนะฮะก็จะมาอัปเดตอยู่ทุกอาทิตย์นะครับในตัว DR หรือว่าทุนเวียดนามนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะมีการอัปเดตนะครับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะครับฮ่องกงแล้วก็เวียดนามนะครับเราจะเห็นได้ชัดจากตัวเปเปอร์นี้นะครับ Global Weekly Update นะครับแล้วก็มีการอัปเดตตัวตลาดหุ้นเวียดนามด้วยนะครับในทั้ง2หน้านะครับก็อยากให้นักลงทุนมาติดตามตรงนี้กันด้วยนะครับนะฮะในส่วนของการดูดัชนีเวียดนามนะครับนักลงทุนท่านใดสนใจที่อยากจะดูราคาหุ้นหรือดัชนีเวียดนามเนี่ยก็สามารถดูง่ายๆนะครับเพียงเข้าไปใน Aspen ที่เป็นที่ใช้กันที่แพร่หลายอยู่แล้วนะครับก็อย่างตัวเวียดนาม Index เนี่ยเราก็จะใช้พิมพ์คำสั่งนะครับ underscore VNI นะครับแล้วก็สามารถดูดัชนีเวียดนามได้นะครับหรือแม้กระทั่งตัว VN30 แล้วก็ใช้คำสั่ง underscore VNI 30นะครับก็สามารถดูดัชนีเวียดนามหรือราคา
เวียดนามเนี่ยง่ายๆนะครับผ่าน S Pen นะครับสุดท้ายนะฮะเราสามารถดูlive price นะครับหรือว่าราคา real time นะครับของตลาดหุ้นเวียดนามนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวดัชนีหรือว่าหุ้นรายตัวได้นะครับผ่านเว็บไซต์VietInvest นะครับของบัวหลวงนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูในแท็บ Global Investing ได้นะครับแล้วก็สามารถดูราคา real time ของเวียดนามได้นะครับโอเคครับโอเคท่าน so we come to the last section and I would like to say that to thank you for your partnership with us and anything that you want to summarize on the Vietnamese stock market to our investors who are watching us right now here. Yeah, thank you for having us, and I hope we have provided some interesting information for you guys at the moment. So the Vietnam market is going through a very exciting time at the moment. I think about 6 weeks ago, we were facing heavily panic selling from foreign investors and also from local investors in Vietnam. But now I think the market has rebounded very strongly. Although the prospect is very positive, we still advise investors to be fairly careful right now because, as I stated before, then we still have to face the challenge of foreign investors trying to withdraw their capital from Vietnam. So we advise investors that although we strongly believe in the prospect of the Vietnam market, we still have to observe the foreign investors' activities in Vietnam, and hopefully with the diamond ETF listed on the Ho Chi Minh Exchange yesterday, then in the next week or two, we will start seeing more foreign investors buying into the Vietnam market, which I think will be a very, very strong signal for you guys to start looking into Vietnam as a strong investment case. โอเคครับก็อยากสรุปนิดเดียวสั้นๆนะครับก็ทางคุณธานนะครับทาง VSBM นะครับก็มองว่าจริงๆในระยะสั้นนี้มีโอกาสที่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าเขาเห็นสัญญาณว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะมีการขายนะครับในตลาดหุ้นเวียดนามไปจริงๆแล้วก็อย่างที่ว่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีเพราะว่าจริงๆตลาดก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงด้วยนะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยทาง VFM เองก็ยังเชื่อมั่นนะครับในเศรษฐกิจแล้วก็ในตลาดหุ้นเวียดนามอยู่ดีนะครับซึ่งจริงๆก็มีหลายแฟกเตอร์ที่น่าจะช่วยให้เรื่องของภาพตลาดเวียดนามเองในระยะยาวเองก็น่าจะยังไปต่อได้นะครับแล้วก็จริงๆทางทีมเราก็ยังเชื่อว่าเศรษฐกิจเวียดนามก็ยังโตต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องของการลงทุนในเวียดนามผมก็คิดว่าเป็นอะไรที่อาจจะต้องมองยาวนิดนึงนะครับแล้วก็ในช่วงที่ตลาดปรับฐานมาก็จะเป็นโอกาสในการสะสมสำหรับนักลงทุนที่มองระยะยาวนะครับแล้วก็อยากจะเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจเวียดนามนะครับอยากจะให้มองว่าการลงทุนในต่างประเทศรวมถึงไม่ว่าจะเป็นประเทศอื่นทางอเมริกาที่เราเปิดบริการฮ่องกงหรือว่าตัวเวียดนามที่วันนี้เรามาคุยกันเองครับมองว่าเป็นการกระจายการลงทุนนะครับสุดท้ายเพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็ทุกท่านก็อาจจะสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ในระยะยาวนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับที่รับชมมาในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ฝากเข้ามาหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับใต้ภาพนะครับโอเคท่าน thank you very much okay see you everyone Thank you very much. Thank you very much. Bye. Bye.